Baik, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berjumpa kembali sahabat teknologi keren dimanapun kalian berada. Oke guys, pada kesempatan kali ini saya akan memberikan tutorial ke kalian, yaitu cara menghilangkan bunyi efek suara kamera pada handphone Xiaomi Redmi 10S. Baik, tentunya caranya sangat mudah sekali ya guys. Namun sebelum lanjut, bagi teman-teman yang baru menemukan channel teknologi keren ini, silakan untuk menekan tombol subscribe dan tekan juga tombol loncengnya supaya pada saat saya upload video terbaru agar kalian yang paling pertama melihat updatean video terbaru dari channel ini. Oh iya, subscribe itu gratis bro. Baik, yang pertama dilakukan, kita buka terlebih dahulu kameranya ya guys. Baik, sebagai contoh di sini saya akan memotret layar komputer ya guys. Oke, langsung saja kita foto ya guys layar komputernya. Baik, terdengar bunyi efek suara pada kamera ya guys. Sekali lagi. Oke. Nah, cara untuk menghilangkan efek bunyi suara pada kamera Xiaomi Redmi 10S. Jadi caranya seperti ini. Yang pertama dilakukan, kita klik pada menu garis 3 ya guys, posisinya ada di sebelah kanan atas. Kemudian kita buka ya guys pada menu setelan. Oke. Baik, pada halaman setelan kamera kita scroll ke atas ya guys. Baik, pada setelan umum kita cari dan klik ya guys pada menu bunyi rana. Pada menu bunyi rana, nah ini kondisi menu tombolnya dalam keadaan aktif ya guys. Nah, untuk menghilangkan suara bunyi efek suara pada kamera Xiaomi Redmi 10S, langsung saja kita ubah ya guys kondisinya dari on menjadi off. Oke, kita off kan ya guys. Kemudian kita kembali ya guys pada kameranya, dan sekarang kita coba lagi ya guys. Baik, langsung saja kita foto ya guys untuk layar komputernya kembali. Baik, sekali sudah tidak terdengar ya guys untuk efek bunyi suaranya. Kemudian kita tes lagi. Selanjutnya kita tes lagi. Baik, jadi hasilnya seperti itu. Dan sekarang untuk bunyi efek suaranya sudah menghilang ya guys. Baik, mungkin itu saja tutorial singkat dari saya. Semoga video tutorial ini dapat memberikan manfaat. Dan saya akhiri dengan kata wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.